Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hlub hmov thiab tshua, peb los sib tham pem hais txog txoj kev sib hlub sib txhawb sib nqa yog. Kuv zoo siab ntau uas nej tau caum kuv thiab mloog kuv cov xov xwm los kuv cov lus uas tau tham me ntsis me ntsis rau saum YouTube saum no lawm thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav caum qab soj qab mloog, peb yuav sib tawm tswv yim los tsim kho peb Hmoob seb peb lub neej Hmoob puas yuav mus lawm ib kauj ruam tom ntej. Tsis tas yuav muaj ib pob nyiaj pob txiaj los sib txhawb sib nqa lossis yog koj yuav tos kuv mus nrog koj nyob los kuv yuav tos koj mus nrog kuv nyob. Peb los sib tuav tswv yim xws li peb cov Hmoob yav tas los. Zoo siab ntau xws li muaj cov nav xab dees, nav xws li pin, muaj cov nav kis las, cov nav uas ntawm npej, cov txhua yam yog cov tseem ceeb xws li tam sim no kuv muab pom los mus ua ntu zus los mus. Xws li Xu Ni Xas Lis nyob rau teb chaws Amelikas nws tau xab luj hais txog lub kis las pab phej uas nws ua ntawd. Tsis yog cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas thiaj zoo siab xwb, kuv xav tias cov tsis zoo siab nyob teb chaws Amelikas ces tsuas yog Nom Pov Xyooj tib leeg thiaj tsis zoo siab xwb, tab sis tag nrho cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas yeej zoo siab tshaj plaws. Twb tsis yog cov Hmoob xwb, cov haiv neeg nyob rau teb chaws Amelikas xws li muaj Amelikas dub Amelikas dawb los yeej zoo siab tag nrho vim rau qhov tias nws pais txeeb tau lub liam kub los rau lub teb chaws Amelikas. Ces ua rau sawv daws zoo siab yog qhov no yog npuab nyob rau lub teb chaws Amelikas, cov niam cov txiv cov tub cov ntxhais uas tseem yuav muaj lub hom phiaj yuav mus lawm tom ntej, lawv zoo siab tshaj plaws na. Dhau tshwj xeeb dhau ntawm uas cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas los lub teb chaws Amelikas lawm, hais kiag hais tias cov Hmoob nyob rau lub sab Thaib teb mus rau Nyab Laj Nplog teb los yeej muaj kev zoo siab tib yam nkaus. Zoo siab tib yam nkaus thiab vim rau qhov tias nws txawm tsis nyob lub teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, Nyij Pooj, Australia los nws yog ib haiv Hmoob na, nws yog ib tug neeg me nyuam Hmoob. Peb cov Hmoob no khiav tawm caj lub teb chaws Nplog no los mus rau sab Thaib, mus rau sab Amelikas, mus rau txawv teb chaws Fab Kis tej ntawd mus rau puag xyoo 1700, 1970 ntawd lawm na, yog 70 tawm ntawd lawm. Los txog rau lub yim ceeb no nyuam qhuav muaj tib tug no los mus ua tau xab luj na, txog lub dab kis las pab phej no na yog. Ces peb cov Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no yeej sawv daws yeej zoo siab txhawb nqa zoo siab. Txawm tsis yog yus tus me nyuam, yog yus xeem, tsis yog yus tus nkauj tus muam los yog ib haiv Hmoob na, nws yog ib tug me nyuam Hmoob ua rau sawv daws zoo siab na. Ces kuv thov qhuas Xu Ni Xas, nws txawm yuav yog niam Nplog txiv mab txiv daum los hnub no nws los nyo hab nws los txaus siab los ua haiv Hmoob, txaus siab los yog haiv Hmoob los hais lus Hmoob los yog hais tias nws rau nws lub npe hais tias Xu Ni Xas Lis ne. Qhov no yog Hmoob lawm ne, Hmoob teej Hmoob tug Hmoob ntiag tug Hmoob li feem xyuam lawm, sawv daws yuav tsum zoo siab nrog nws qhuas nws. Tus thib ib yog tus ntawd, tus thib ob xws li muaj Paj Yeeb Ntsha nyob rau lub teb chaws Nplog tuaj mus xab dees, tuaj mus sib txeeb niam Nkauj Ntsuab thoob plaws qab ntuj. Nws yeej yog tus tshaj lij nyob rau teb chaws Nplog, tus tshaj lij nyob rau teb chaws lub thab vib Axis lawm, nws thiaj li tau tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas. Nws tuaj mus sib tw nyob rau ntawd qhov yeej thiab qhov swb no kuj tsis hais, tab sis hais qhov tias yog ib tug me nyuam Hmoob, sawv cev rau me nyuam Hmoob tuaj mus sib tw nyob rau thoob plaws qab ntuj. Twb tsis yog peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog xwb, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, Nyab Thaib, lossis cov Hmoob nyob rau Amelikas lawv yeej tseem nrog zoo siab, feem coob yog cov nrog zoo siab na. Tshwj xeeb lawm, lawv yog ib tug neeg Nplog kiag lawv twb tseem zoo siab, lawv twb tseem zoo siab hais tias yog nws yog taas nab coj lub teb chaws Nplog, taas nab coj teb chaws Axis npom tuaj mus sib tw nyob rau lab dab lub. Lawv twb nrog peb zoo siab. Qhov no yog qhov ua ntsej ua muag. Dhau qhov no ob tug me nyuam ntxhais no lawv tshuav tus me nyuam tub uas Hmoob Vaj nyob rau teb chaws Amelikas, kuv tsis paub lub lav tab sis nws yog lub npe hu ua Michael, Michael Vaj. Nws los ib tug ua tus tub ncaws pob ncaws npas no xav. Teb chaws Nplog tam sim no lawv nyo hav tau hais tias tus Michael Van no zoo siab tos txais nws rov los rau lub teb chaws Nplog los nrog lawv thim xaj Nplog no ncaws npas. Qhov no yog qhov lawv pom tau hais tias peb Hmoob no muaj txiaj ntsig rau lawv lawm na, muaj txiaj ntsig rau lawv lawm. Lawv maj mam txais, maj mam nkag siab zuj zus cov no tuaj mus, lawv maj mam muab cov Hmoob thiab cov lub teb chaws no los mus sib nkag siab rau kom los mus nyob ua pab ua pawg, los mus nyob koom kev sib hlub. Tus Michael no tsis yog ib tug dog dig thiab, ncaws npas rau lub thim xaj teb chaws Nplog no nws kuj yog ib tug niag lib npas tau zoo kawg nkaus thiab. Nplog txhua txhua nav uas ncaws cov tseem ceeb Nplog yeej yuav tsum tau tos tus Michael no los kom txog rau lawv mas ncaws. Tus Michael no los nws yuav tsum yog ib tug me nyuam Hmoob thiab, yog Hmoob Vaj thiab os. Ces kuv hais li no mas tej zaum muaj qee qhov tus puav yuav nyiam, tab sis tus puav yuav tsis nyiam vim rau qhov tias muaj leej puav ntxub ntxub me nyuam Hmoob Vaj, lub xeem Hmoob Vaj no ces cov ntawd ntxub ntxub. Tab sis tus ntxub ntxub ntawd peb tsis quav ntsej nws na, peb txhob tu siab, peb txhob chim rau nws. Nws ntxub xwb, nws ib leeg xwb nws yog tus ntxub, tab sis tas teb tas chaw tas qab ntuj yog cov nyiam, yog cov coob lawm. Yog li ntawd peb sawv daws sib tuav tes los koom siab txhawb nqa cov me nyuam Hmoob. Tshwj xeeb peb tus no lawm los tseem tshuav na, tseem tshuav, tab sis mas kuv kuj tsis muaj coj los hais rau qhov no, lwm niaj lwm zaus muaj caij muaj nyoog mam li hais dua. Tab txawm hais tias mus txog rau lub teb chaws Amelikas los vam thiab cia siab tias cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas yuav txhawb yuav nqa, yuav hlub, yuav koom tes nrog. Yog ho cov nyob rau sab teb chaws Amelikas, nyob rau lwm lub teb chaws los poob rau lub teb chaws Nplog los sawv daws yeej meem txhawb yeej meem nqa, sawv daws yeej meem pab poob nws txoj sia, pab poob nws lub hwj chim kom nws mus, nws tuaj txog nws rov qab mus kom txog vaj txog tsev kom zoo, txhob nrhiav teeb meem, txhob thuam txhob cem. Tsis muaj ib tug neeg nyob es yug poob plaws hauv niam lub plab los ces yuav txawj txhua yam. Txhua yam uas ua no yuav tsum yuav tau xyaum, yuav tsum yuav tau kawm, phaj caj hoo hias tawm. Tej tus tawm, kawm tawm twb tseem ua tsis laib, kawm tas lawm los twb ua tsis zoo. Ces qhov no yog qhov peb uas pom tias nws ua li no lawm, muaj qhov twg ua tseem tsis tau zoo, tsis tau zoo nkauj, tsis yog hais lus tsis yog, ua tsis tau laib los peb mam li sib xa xov hais tias tshuav qhov no kom phab qhov no ntxiv, ua qhov no ntxiv, hais qhov no rau kom yog, rau kom nws tom ntej no nws muaj qhov hloov pauv, nws muaj qhov ua kom nws thiaj li ua kom tau zoo nkauj. Kuv ntseeg siab tau hais tias nej cov Hmoob nyob mus rau teb chaws Amelikas xuam coob yeej yog roj ntsha nyob rau teb chaws Nplog no tuaj mus, tseem tshuav cov niam cov txiv kws nyob rau teb chaws Nplog no tuaj mus rau tim ko xwb yeej tseem hlub tshua lub teb chaws Nplog, tseem nco lub teb chaws Nplog, nco lub qub neej, nco tej niam tej txiv, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij ib txhia yeej muab faus rau lub teb chaws Nplog no tas lawm. Sawv daws yeej nco nco tshua tshua kawg, tab sis mas vim yog khiav tsov khiav rog, khiav tsov khiav rog mus rau lub teb chaws tim ub lawm, ces koj ho yuav rov los ua teb ua chaw ua tsis laib lawm ces koj los no mas los yam zoo siab los xyuas kwv xyuas tij xyuas teb xyuas chaw no mas koj los tau na. Ces kuv tham li no rau nej, nej sawv daws nyob rau tim ko los nej yuav tsum txhawb tsum nqa peb Hmoob, yuav tsum ua lub siab loj siab ntev, tsum lub siab dawb siab zoo, hlub tshua, nco txog peb Hmoob lub keeb kwm, peb cov me tub me nyuam. Nyob rau teb chaws Nplog no los yeej tseem yuav nco hais tias muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij khiav mus rau sab ntuj tim ub tas lawm los kuj tshuav ib txhia nyob, kuj tseem yog kev sib hlub sib tshua, kev sib xa xov, ces peb yuav tsum sib txhawb sib nqa. Tau tas tham lus kiag los hais lus txhawb dag txhawb zog. Ho yog hais tias tau saib lub xov tooj los yuav tsum kov like kov share, yuav tsum subscribe rau nws kom nws ho zoo siab, nws ho li thiaj li ua kom tau rau Hmoob teej Hmoob tug. Nws Hmoob ntiaj teb no nyuam qhuav muaj ob peb tug no los mus ua Hmoob teej Hmoob tug, Hmoob tua theej ntawm Hmoob xwb. Ces kuv los mus tham li no rau sawv daws tau mloog li ntawd xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib txhawb sib nqa los yav tom ntej. Ua tsaug na.